Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Hás gorí onorár muntu añí aijja házir óiyi, ziín niki Bormár mazé endilla zulúm ótodda, hás gorí Rohingyar fuainde 10 kelasóre meénnot gorí, kessúye basa zungun thuainné, kessú le basainné, kessúye tóum basainné, kessúye ek basa, héndilla héndilla gom thúloiyóre ar kessúye duk meénnot gorí fas óiye dé héndilla yó hás gorí beca beci asé. Ar 2020 mazé ziín niki fuain entan diyé híinor result óre goto hailla hás goríyoré bair gorí diyé. Ar bair gorí diyé dé héçe ziín niki Butidong, Ratidong, Aikkafor, héndilla héndilla onorár muntu ziín niki thon allai result ókkol asé híinoré hás gorí añí ehón download goijjí, download goijjí dé héçe onorá añí beggúnor nam nohoileyó onorá añí result ókkol ziín diyí híinoré dekíba, dekíba dé to onorá ziín niki kuamme asé híba mutabek hás goríyoré saiba. Añí foila sátor mazé yá Mongdor yían ainní. Mongdor yíanor mazé page 1 or mazé saidde héçe dam asé, cé daiman asé na, héndilla héndilla asé dé héçe. Añí hás goríyoré ziín fas óiye híinor nam nohoiyúm, ziín niki gongthú faiyé. Gongthú faiyé dé hítarar nam hoiyúm. Gongthú faiyé dé dama 107, híba nam óilde Ma Rukiya Bibi hoóde maiyafua, híbaye sair basa gongthú faiyé, sair basa mazé English, Math, baade Chemistry, Biology. Híbaye sair basa gongthú loiyóre Mongduttún óde fas óiye. Ar héndilla onorár egana guccí ziínor kunamme ítarattún fusár loi baade onorá hás goríyoré sai faribá. Héndilla ere Muhammad Umair asé, Ismail asé, Zoming asé, baade Sumaiya asé, Sumaiya asé, héndilla héndilla asé dé híin. Toi arekzon ere gongthú faiyé dé Mong Muhammad Haled buli hoiyóre asé dé híbaye Biology gongthú faiyé, ar maiyafuar uggúa dama Nara Ciyai ziba asé, Ma Susulain hoóde híbaye tainca gongthú faiyé. Baade Salauddin hoóde híbaye, Salaluddin hoóde híbar yá dama Naiyale Sicau, híbaye óde Biology mazé gongthú faiyé, ar uggúa Ma Rucni hoóde, uggúa maiyafua Rucni hoóde maiyafua híbar dama kunamme óilde 250. Híbaye sair basa gongthú, tainca, dadu beda, ruba beda, ziba beda. Yáni Math, Chemistry, Physics, Biology. Toi ar dusára page or mazé onorá hás goríyoré beggúne fori saiba, onorár ziín niki result saitó zai no fari, yá to egana guccí asé, ítara hás gorí iínoré saiba. Ar dama Naiya kun asé, yáni císe kunnai ziba asé, Ma Kinglemi hoóde híbaye dui basa gongthú, híba dadu beda da ziba beda, yáni Chemistry da Biology. Ar ziba niki dama Tongya Thai asé, Cue Sing Win hoóde híbaye óde sair basa gongthú, English, baade Math, baade Chemistry, baade Biology. Toi aró onorá iínor detail ókkol fottí zonor kunamme dóra asé, onorá sai faribá. Ar Muhammad Nozu hoóde híbattún dui basa fua, dadu beda da ziba beda, yáni Chemistry da Bio gongthú. Baade dama Tongya kun asé, ci ziba niki Mong Kisu buli hoó asé, ítattún óde Biology gongthú asé yá. Toi page number 3 mazé hás gorí aiccí añí, híba mazé kunamme Leyang asé, tai ziba Mong Inus buli hoi asé, ítattún Biology gongthú dahá zar. Ar dama Leya kun asé, tai Muhammad Anas hoóde ítattún óde Biology. Beca diya Biology gongthú asé dé beci dahá zar hás gorí. Ar dama Leya Cisenga ziba asé, Muhammad Yasir Arfat hoóde híbattún Chemistry da Bio gongthú aiccé. Baade dama Leya Ciseku Muhammad Tufail hoóde híbattún English da Biology gongthú. Baade dama Leya Kuse Muhammad Sufaid hoóde hítattún Chemistry da Biology gongthú. Baade 551 nombor kunamme ziba Muhammad Elmas hoóde híte Chemistry gongthú loiyóre fas óiye. Baade kunamme Ngaya Lezenga ziba niki Saifur Rahman hoóde híbattún, Saifur Rahman diyé dé ítara lekí no zane dé, ziba beda yáni Biology gongthú. Baade Ngaya Chau Sele ziba kunammá asé Abul Fayaz hoó de ítattún óilde biology gongtú dahá zar. Ar uggúa óilde 605, kunammá 605 ziba niki Shahid Islam hoó de ítattúno biology gongtú, baade 615 kunammá Mong Histullah hoó de ítattúno biology gongtú, Mong Hisu Ong hoó de 670 kunammá thainca gongtú. Baade Mongduttú ar oinno gongtú ola fuain hédun dahá no zar. Hás goríyoré yíanttú nisottú hozzon asé, ziba ín Mogor fuain óibo, hás gorí 1503 kunammá Monsui Hinting hoó de Potowi gongtú, baade Ma Kin Yu Yu Lain hoó de Tamain gongtú, baade Mo Ong Zonge hoó de Tamain gongtú, baade ar uggúa Ma Semye We hoó de íbattú yó Tamain gongtú, baade Mong Ting Nu hoó de íbattú yó Tamain gongtú. Toi onorá hás goríyoré ziín Mongdor Ong Sayang asé, híinoré sai faijjó buli acá gorómar. Ar ziyán niki Butidongor Ong Sayang asé, híyanor uzu zai añára. Toi Butidongor mare, foila sátor mare, añára foila pejor mare giyí de héçe, ziín niki añára saiyúm híin foila sátor dhába ziba asé, yáni Butidongor giya óile dháta mare Butidong de eriya, yáni kunammá de ek nombor kunammá ziba Chau Chau buli hoó asé, ítattún diba sa gongtú. Dhadu beça da ziba beça, yáni chemistry da biology. Baade arekzonottún Ma Luen Luen Piu hoó de híbattún English, baade math, baade chemistry, physics, bio, híbattún fañs basa gongtú de yían dahá giyé. Íbar kunammá óilde dhába 56. Baade dhába 106ttún ódode Muhammad Ayas, íba ódode Rohingyar fua, só basa gongtú, Mema Zangle, baade tinca dhadu beça, rupa beça, ziba beça, íbattún só basa gongtú de, só basa gongtú loiyóre fua íba fas óiye. Baade areggúa dhába 122, Zima Chu hoó de íbattún biology gongtú, baade Mon Chau Te Lain 148 kunammá, íbattún English, thainca, ziba beça gongtú, baade añár bái ainna, Rezuwan híin Abdur Rohim, ítara fas óiye de, ítarar ín gongtú no, añí gongtú asé de ítarar ín hoiddúa. Ar dhába 189 ziba asé, ziba beça loiyóre gongtú faiyé. Baade Abdur Rahman hoó de íbattúno ziba beça loi gongtú, ítar kunammá óilde 213. Baade areggúa óilde dhába 275, Mong Ong Teng Su hoó de ítattúno biology gongtú. Baade 276 kunammá ziba beça gongtú, Muhammad Yasin hoó de íbattún ek basa gongtú, ziba beça loiyóre. Baade Muhammad Saad hoó de hítattún óde e bosór beca diya ziba beça, yáni biology loiyóre gongtú beci dahá zar, hás gorí biology sual mui saiyóm, ende uzu mikká ma dahá zar. Ar 280 Muhammad Kasik hoó de íbattún óde biology gongtú loiyóre fas óiye. Ar dhába 303 Muhammad Hasan hoó de ítattúno thainca gongtú loiyóre fas óiye. Baade Muhammad Anas hoó de íte yó ziba beça loi gongtú loi fas óiye, ítattún 300, ítar kunammá óilde 350. Ar uggúa Mong Só Piyo hoó de 365, kunammá dhadu beça da ziba beça chemistry da, yáni biology gongtú loi fas óiye. Baade ar uggúa 386 kunammá Seka Bibi hoó de íbaye ziba beça loi, yáni biology loiyóre gongtú faiyé. Ar Ahmad Soba hoó de 389 kunammá ziba beça loi óde gongtú faiyé. Ar 3 lombor page ot mare zai, yián ot mare hás goríyoré onorár báiyain zodi táke de óite gile Mong Usuma, Muhammad Umar, endilla ín beggín Rohingyar fuain, hás gorí sai faribá onorá. Toi eçé dhába 184 Muhammad Ayas hoó de híbattú ziba beça loi óde uggúa gongtú loiyóre fas óiye. Toi hás gorí onorá ekzon ekzon cek gorí sai faribá, añí aste aste bec gorí yó no añçair. Toi onorá ín Butidong guñçar giya Ong Sayang. Toi ar uggúa diba niki kunammá 189 Muhammad Shahid hoó de, Muhammad Hashim hoó de íbaye chemistry loiyóre óde gongtú. Baade Muhammad Hares 497 kunammá loi chemistry da biology gongtú. Baade Muhammad Roshid hoó de íte biology loiyóre gongtú. Baade 504 kunammá íte Muhammad Shahid íba uggúa Muhammod Shah óile íba yó óilde fas óiye dé, kintu guntú no aiyé. Baade ar uggwá óilde 506 Muhammod Anwar Faruk hoó de íbattún English odda biology guntú. Baade aró ín ítara fas óiye dé, hás gorí 537 Kunammé Mon Solimullah hoó de ítattún biology ek basa guntú. Baade Dabba Ngaya Kunasinele Kunammé Muhammod Islam hoó de íbattún biology ek basa guntú. Baade onora bái ende táddo digiri ín ettún hás gorí saiba, de fas óiye dé ínor nam no hoiró. Ar Dabba Chauya Lezele Maune Miucho hoó de ítattún zibá bedá guntú. Baade Dabba Kunaya mare Saiful Islam hoó de ítattún biology guntú. Baade Kolimullah hoó de íbattún English odda biology guntú. Baade Solimullah hoó de íbattún biology guntú. Baade Ma Piu Tenzing 803 Kunammé íbattún zibá bedá yáni biology guntú. Baade Ma Sulele Tren hoó de íbattún tin cár da baade biology guntú. Baade Dabba 808 Ma Ipupumi hoó de íbattún biology guntú. Ar Limiemu hoó de íbattún math baade chemistry bio tin basa guntú. Ar Mon Tuya Lingle hoó de ítattún biology guntú. Baade Mon Chotelin hoó de íte Myanmar baade math, chemistry, bio sair basa guntú. Baade Mon To Painzing hoó de ítattún baade tainca baade chemistry, bio tin basa guntú loiyóre íte fas óiye. Baade Dabba 850 Mon Omienai hoó de ítattún ó de tin basa guntú, tinca chemistry baade bio. Ar zibá niki Ma Tengun Chui Piu hoó de híbaye zibá bedá loiyóre guntú faiyé, ar 830 Ma Ethe Lain hoó de híbaye sair basa guntú loi fas óiye, English, tainca, chemistry, bio. Baade 831 Mon Suwin hoó de íte yó de sair basa guntú, English, tainca, dhadu bedá, zibá bedá. Baade 834 Ma Wepumi Lain hoó de íbattún ó zibá bedá loiyóre guntú faiyé, Mon Tawarok Huson hoó de íbattún tainca loi guntú, baade Nur Hasan hoó de íte zibá bedá guntú, baade Kinti Dazo hoó de íbattún tainca da zibá bedá guntú, baade 861 Kunammé Muhammad Anas hoó de íte chemistry loiyóre guntú faiyé, baade Dabba 905 Muhibullah hoó de íbaye zibá bedá loi guntú faiyé, Mon Ahmadullah hoó de íbaye zibá bedá loiyóre guntú faiyé. Hás gorí becadiya biology mare bec fuainde Mongdu Butidong mare guntú basa bec faiyé de híyanore hás gorí dahá zar. Ar onora eçé fottí zonor nam asé, beggúnor nam min hoi no farir, hás gorí ekzon ekzon hoó de gile video lamba ói zaibo goi. Añára uggwá meeting hísabe añí video goríyore ibá onsayangginore hás goríyore rakí de, onora hás gorí ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán cek gorí sai fariba. Toi ar Chuin U hoó de, ó de Mok hoó de boga bedá loiyóre guntú faiyé, ar uggwá Sup Yu Cho hoó de íbaye boga bedá giya tainca loi guntú faiyé. Aró eçé de ar zon Mong Su hoó de íte yó tainca loi guntú faiyé. Baade Kain Zin U hoó de íbaye tainca loi guntú faiyé. Toi ar héndilla guntú faiyé de fuain boga bedá loi tainca loi héndilla bicí hom, kintu zibá bedá loiyóre bec faiyé. Ar yián amáre ziyán niki Butidongor giya asé, yián loi faiyé. Ar Butidongor ziyán niki Lewede Pencheng Sazai thana asé, híyanottúno kessú fuain héndilla fas óiye de asé, híyanor onsayán ziyán asé, híyan añí ekkuar ainiya, onora nam ziín asé, híyanore fori fariba. Toi ekzon, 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 añí bicí deri gorí lamba gorí yó no tanir, aste aste, aste aste tanir de onora hás gorí sai fariba. Toi ar ibá mare guntú faiyé de fuain nai uá. Toi híyanolla buliyóre onora inore atte ze alok alok goríyore giya gorí fariba. Ar onorattún zodi Arkanor mare hozon fuain fas óiye, ar hodúne hozone baade di faiyé, inor babote hondilla zante mone hoó de gile añí onorar muntu házir gorim buli acá gorir. Ar Arkanor mare zeén niki Sazai thana asé, yáni entán loi de eskul asé, héçe bútore 127 cán eskulor mare endilla entán loiye, Héçe bútore zedún niki Arkanor mazé fuain asé, fuain híinor entán dibolla endilla sarán loilde 49,183 zon, héçe bútottún 45,161 zone entán diye, fas óiye de 12,314 zon fas óiye. Kula hale Arkanor bútore 27 percent, 27.5 percent foijjonto fuain ókkol 10 kelas e bosór fas óiye de yíanore dahá giyé. Ar hás goríyore ziín niki ek basar dóre D faiyé, 1 D faiyé de ítara, yáni ki ek basar dóre guntú faiyé de, híin óilde Arkanor mazé kula hale 1160 zon foijjonto fuainde ek basar dóre guntú faiyé, ar dui basa guntú faiyé de 343 zon, tin basa guntú faiyé de 105 zon, baade sair basa guntú faiyé de 57 zon, fañs basa guntú faiyé de 42 zon, só basa guntú faiyé de 20 zon. Kula hale Arkanor mazé entán diyé de héçe bútore fuain asé de héttun 1727 zon fuainde guntú basa loiyóre 10 kelas 2020re fas óiye. Ar basa allai guntú faiyé de híinor mazé saá dóite gile Arkanor bútore hás gorí cúde gura Bormar mazé no, cúde Arkanot. Memeza loiyóre 215 zone guntú faiyé, Ingilícor mazé 99 zone, Taincor mazé 531 zone, Kemistrir mazé 280 zone, Fizikor mazé 76 zone, Baiolojir mazé 746 zone, Historir mazé 400 zon, Jioloji yáni pothobir mazé 225 zon, baade bógar mazé yáni ikoloji bógar mazé 136 zon. Kula hale 2718 zone alok alok basa ókkolottún endilla guntú faiyé de yíanore Arkanor mazé hás gorí Bormar ziín niki sazai thana asé íbar torfóttun elan goijjé de héttun añí saiyóre onorar muúntu házir goijjí, onora beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Añí onorattún eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.